Салам алейкум. Къыбла межгитни ичинден кёргюзтейим. Аха. Бу да айтханыбызча Абдулмаликни заманында башланнганды. Бу тиширыулагъа бёлюннген. Абдулмаликни заманында башланнганды, артда Уалид ибн Абдулмаликни заманында бошалгъанды ишлениб. Кёресиз, бек омакъ, бек ариу ташдан. Минбарны юсюнден айтырыгъым. Салахиддин Айюби бу ишленнген, ачылгъан заманда крестоносецлени сыйыргъанларындан сора Дамаскда хазыр этилиб тургъан минбар бар эди. Ол минбарны Нуриддин Зенки, Аль-Аксаны ачсам, келтириб бери саллыкъма деб хазыр этиб тургъанды. Алай Акса ачылгъынчыгъа дери, крестоносецлени сыйырылгъынчыгъа дери ауушханды. Аны ол осуятын Салахиддин этгенди. Кеси Аль-Аксаны ачхандан сора, сыйыргъандан сора минбарны келтириб бери салгъан эди. Ма бу сагъатда биз кёре тургъан минбар, ол минбарны точный копиясыды. Кеси тюйюлдю, нек дегенде, 69-й годда мынга чюйютлюле чабыуулукъ этиб, от салгъан элле. Ол от салгъан заманда минбар да кюйген этгенди. Кюйгенден сора къалгъан бир къыйырлары, бу ал джанында эшигини къыйырлары музейде барла. Ол минбарны бу точный копиясыды. Кеси тюйюлдю. Кеси, айтханымча, 69-й годда кюйгенди. Сора Омарны межгитинден къалгъан отоу къалгъан дегенем. Аны да бир кёргюзтейим. Энди ол отоу Омар ишлегенлей тюйюлдю, алай ол Омардан къалгъан, Омар ишлегенден сора Омардан къалгъан къыйыры былайда эди. Бу тюйюлдю, алай былайда аны къыйыры бар эди. Омардан къалгъаны. Шёндю бу, ма былай отоучукъду. Межгитни бир къыйыры. Къыбла межгитни бир мюйюшюдю. Уллуду межгит. Бюгюн жума намазда топпа-толу эди бу. Тышында да сюелиб элле. Бютюн да тиширыуланы да къоймагъан элле. Тиширыула да тышында намаз этелле. Къуббату Сахрада жыйылыучула кёбюсюнде жумада.